Singpet kapsat. Oh, ay nakadayo. Dito naalatay nga biklating nga kapsat, hintay aripit, hintay tanggar tayo. Simrik hintay tanggar tayo kapsat. So dito ket naala idi Sabado. Jack Mariro Sabado no Biyernes idi. Bale may katlong aldaw na itatan ka kapsat. So dito tay klase ti ulay nga han nga dapat nga tangdangran. So nga sublik dito naggapon na kapsat. Tapnon makapagbiyag mo lang na sayaat. At dito ket may isa nga beklat. Awan gita na kapsat. So nga palusotakmet lang kakapsat. Tapnon makatulong met ti environment. So nga dito nga banda kapsat ti panakap no kasta ket makakwa dito ket manganti lames wenno anyaman dita di kita itukak bao so i-rails tayo kapsat palus pa ako. Singpet kapsat. Oh, ay nakadayon ka kapsat. Oh, tutak pa eh. So di lang kapsat, naibangal daw tayo. God bless.